ʻO kēia ʻano ʻeke kīpulu, um, loaʻa kekahi mea ʻano keʻokeʻo ma luna. Yeah. A ke manaʻo lana nei au, he mycorrhizae kēlā. ʻO ka mycorrhizae, he, he ʻano fungus uh, kēlā, and he mea nui kēlā no nā aʻa. Uh, he, He um, kōkua ʻo ia i ka mea kanu, a kōkua ka mea kanu iā ia. Yeah. A no laila, um, manaʻolana wau he mycorrhizae kēlā. So, e kīloi ana wau i kēia mea uh, i loko. ʻAʻole nui loa, nu, nui ke kīpulu ma kēia wahi. Yeah, akā, Um, ke kanu nei au i ka mycorrhizae. I, inā, inā nō ia he mycorrhizae. Ke kanu nei au i kēlā mea. Hiki nō? Mahalo.